Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Коми халӑх писателӗн Алексей Поповӑн «Ялта пулман мыскара» пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль премьери пулчӗ. Чӑваш драма театрӗнче Алексей Поповӑн пьеси тӑрӑх иккӗмӗш хут ӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. 2006 ҫулта Чӑваш халӑх артисчӗ Иванов Иван «Счастливые» телейлисем пьесӑна сцена ҫинче кӑтартнӑ. Это вторая пьеса, которая на этой сцене. Лет 10 назад тоже комедия была «Счастливые». Телесема, по-моему, звучит это на чувашском. Ну, я пишу на коми языке. Моя супруга переводит на русский. А с русского уже переведены, скажем, пьесы, пьесы на удмуртский, на марийский, на, вот, на чувашский, на хакасский, татарский, башкирский и многие языки народов России, а также, если на эстонский, финский, венгерский, болгарский и французский. Даже во Франции, скажем, идет спектакль по моей, а по одной из моих, моих пьес. Это приятно. Ку спектакль чуна пырса тивекен тата кӑсӑклантаракан ҫамрӑк Коля пурнӑҫӗ ҫинчен. Коля информатика вӗрентекенӗ. Маша аппӑшӗ ҫине ҫилленнӗ хыҫҫӑн ӑна авланма сӑмах парать. Анчах туй тума каччӑна хӗр кирлӗ. Ҫак пӑтӑрмахран хӑтӑлма ӑна ҫывӑх тусӗ Вася пулӑшать. Вася паллаканӗ Тоня Кольӑна Людӑпа паллаштарать. Люда пӗр кунлӑх Коля хӗрӗ пулма килӗшет. Анчах Людӑна курсан Кольӑн чӗрине чӑн-чӑн юрату ҫулӑмӗ хыпса илет. Вара вӑл чӑнласах авланма шут тытать. Спектакль режиссерӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наталья Сергеева, художникӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Владимир Шведов, композиторӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Андрей Галкин. Пьесӑна чӑвашла Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Большаков куҫарнӑ. Ялта пулман пӑтӑрмах ячӗ хӑйнех калать. Паллах, куракансем валли илемлӗ камит хатӗрлерӗмӗр. Кулӑшла, юрӑллӑ, ташӑллӑ. Пурнӑҫри пӗтӗм хуйхӑ-суйхӑна манса каяс тесен сипленме пирӗн театра чӗнетпӗр. Ытлашши ҫав тери тарӑн шухӑша кӗрсе ӳкмелле мар ку спектакльте. Кашни артист ролӗ чуна пырса вылярӗ. Вася фермер сӑнарне Александр Демидов калӑпланӑ. Вӑл хӑйӗнпе сцена ҫинче Вася хушшинче чылай пӗрпеклӗх пуррине палӑртрӗ. Вася вӑл ӗнтӗ питӗ ӗҫчен ҫын, фермер вӑл, ял хуҫалӑх ҫынни вӑл, ялта тӗпленсе пурӑнакан ҫын. Тӗслӗхрен, ҫынран кӑштах кулса илни, ҫавӑн пек шӳтлесе, улталаса темскер витлесе илни самантсем хамӑр хушӑра ӗнтӗ кулса, кулӑшла самантсенче. Спектакль куракансенче тӗрлӗ туйӑм ҫуратрӗ. Паллах, камит пулнӑ май ытларах култарчӗ. Кристина Адюкова, Екатерина Янгалакова, «Жизнь столицы».